no mheshimiwa Juko ya kama sira mwenyekero go budget mwa township aise amangana ya mwa go mugaka like memo memorandum go chi assembly igali etinga chibe sanchire che grant tu grant ke tangani ke kiaga tete inyageta area gavana begete ari mabwagwa KDS2 bono nero tuwaru siti ya wenete ko badumsa gusese wenete kubikwa buna amachiko ari grant ekyo gose buna ari mtadu yogo kiranoro to wenete ko yabeka ase department we ko PSM lakini twajebeke municipality bono na kikyo gavana tumeta mapendekezo nga ki program ama pendekezo gavana tumeta atakite tuligereria ni program ya KDSP2 KDSP1 inago tebinga nero ya gajete enyegeta ya mubwagwa area psychiatric ni nyegeta y'ikibalimu twabegete some money psychiatric ya 50 million tukabeka enyegeta ya kijauri 45 million tukabeka chibesa chinde ese para ya center yego chapaka shibiring gisonso erami iri ataka kobeku egenderere those among the programs chibesa you chibesa chinde nchire chi grant cha agriculture ajiro chitutaba ete grant kerigo same saade iri okotebanga chibesa karaba kututumira chibesa gete na intubune account intubone ete kobeka chibesa gete so that bari na barabo barore ngantu bwatumukia bugo chukutumeka chibese chibuya bono na intuntu ababekere tebese chiese ngenjo konyembala toro kinga chibesa konye chiara tomiruna naf CDP chibese chikonye ngasi kichia kolire mbiyombe kibyanyorire tokanga ntwabeka chibesa chia counter funding paka karolero batoletera ebinte bibyonsi nali twababekera na barabo 40 million chiri chichikuwe chibesa chiri chiarenge chia around 240 million grant kitware konyora ne chibesa chinde na chituta begete twa cha konyora twabeka chibesa chia KEMSA amariogo ali chinyegeta ali chitu chikutwara balance nere go seri deni ndire twabwate ya KEMSA na chiro chitwababekere deni yabo ya 39 million ase budget yirero ememo yumugaka twaitirero ni chibesa chinde na chiro chionkagerete cyabwate batagete tomente chi machine ebira gitabiro bitwate banga biritu abora tigabiraba ne kende batagete na karokyo tware ko ba chibesa no gwaka na chibending bill chinde nchire bagote bakonye chiarenga iga lakini twabate chiro chintware goitia singincho konye nturanyora ebintu bikoro kinantu bwate amadeni tutaraka na karokende chi contractor kusaba ntu bamite singincho batora ge timbarete tibintu biri byatakeire barete tibintu biri byatakeire koro kinga amaene into bwate amadeni yabantu so na kiki kyagera bano na karokintu agetia nechi machine twakana ngambono twagurite chinyate kira kolegasi tororenya indika to comment chibese chekerera bebiri necessary chibesa yabwate 8.4 billion na china budget eri kusena chimuno manyakero go budget na china atrenera go budget eri emeshara nechigasi chonsi chiko korwese county inche nabere kinkono kurangiria nga kiyare ko babuyekera abantu 20 banyamira county to kwatirana ko kolegasi yangu none budget yero jitwa ko nyorugoetia na singincho umugabana ari kwanje kwa ari kwanjirira gutuma kuji mashinani nanda akagereze nga gututumira ntogoetia mbuna okwani kwaye kwarenge bati nimanyetinga nabere okukumyo kwa nabujya sabanyamira bonsi none ndo akagereze nga ntwari kubwatira negente ko getilia nabonka akagereze nga nabo bakometinga ne timu yende bakagereze yarenge ntuntori amangana tora atware na ya 5 na arago chare to kumusanana lakini gachi mwana inji ero na botuta gitekoru bo segi inchiko gara pare koru lakini gartu obegiri chibesa asichi barabara to obegiri chibesa sama riogo kono bune department ya health nero yanyo the lion share ye budget twaite tibono esenginje twabekire none chibesa asama riogo ono tinga getinga nandi kusinto chikutwara bokongo bonde bonene ekero no ena bantu baito bagoso chinyegeta ari ngamariogo nabore esinginjina utobegete chibesa chisaine ebiyombe byaito bono buchibire konyora chibesa biri bya bet registered na agriculture n'abantu bari baito ba akiri tuchikura kurwese ebiyombe biria bono nabumba chaba ebiyombe biri baterenderete bicha bibe bikonyora chibesa